Dai ni lam bai anhte Karai Kasang a man e nawku daw jau sit shang wa ahkying ten hta, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe jawm woi myit mang na hkaw tsun na ahkying ten hpe hkam la lu ai majaw, shaning shadan jai lang nga ai Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai re. Kalang mi na la, adwi dinggai langai gaw, ye, grai yak grai kyin, ye, lu na sha na mung n lu, matsan shayan ai kashu kasha ni mung shi makau kaw n nga, lu wa mung n nga mat ai, gaida de, ye. Dai adwi dinggai gaw grai yak ai majaw, ndai sara langai hpe shaga nna, kyu hpyi shangun ai da, kyu hpyi hkam la ai, dai shaloi sha, sha na mung yak ai hpa, bu hpun na i, jai lang na, ja gumhpraw ni ma hpa ma n nga na shi grai yak ai majaw, ndai sara gaw sa kawan let shi hpe kyu sa hpyi ya ai da. Taw, adwi nang gaw, sha ni n nga ai, i taw nga nga ai le, dai ma ni nang hpe n yu ai i, ngu tsun ai shaloi, n yu ai da, ma ni sumtsan kaw she nga ai da, shanhte, oh my God, ga de, i, nga hkawm mat sai, i. Kalang lang gaw, dingla langai kap ai maisau ni shagun ya ya ai gaw rat nga ai da, rai timung, ndai, shanhte n kam bau ai majaw, i, dinghku bai de na matu, dai hku yaw shada she n rai i, ngu ai ngu tsun ai da. Dai shaloi sara gaw, e, e, hkang nang hpe, dai hku nga nang hpe bai, dinghku bai de shagun mayu ai, na kasha ni dai hku yaw shada lam nga re yang, dai nang hpe de shagun mayu ai dai dingla na sumla yu ga, nang gara hku htuk ai kun, n htuk ai kun, yu yu ga e, ngu tsun ai da. Dai shaloi sha, o, gawk kaw shakap da ai ngu gaw nga ai. Gawk kaw wa yu dat yang sha, daw la hkrai hkrai na sha, shakum ting dai hpe shakap da hku rai nga. Ndai dinggai gaw, ye, gumhpraw re hpe shi n chye ai. Dai majaw ndai sara wa gaw, adwi e, ye, ndai gaw gumhpraw re, ndai nang n chye majaw rai nga ai, na kasha ni ndai shagun ya nang hpe nang lu na, sha na, jai na matu i, nang bu hpun na matu ya nta ahku hkrai hkrai re ni nang atsawm hkrak ai lu galaw gaw, ya nang ndai hpe gaw, dai bu shakum gaw le, hkye shakap kau yang gaw, hpa akyu n rawng ai, hpa manu n dan ai. Ndai hpe manu dan ai gumhpraw hpe nang ndai hku n chye majaw galaw, akyu n rawng ai hku na nang jai lang hkrup nga ai. Dai hpe gaw, chye ni n chye nga ai gaw, ngu tsun ai, nga ye. Dai ni anhte asak hkrung lam hta, n chye ai majaw, hkrat sum mat ai lam ni law law nga ai. N chye ai majaw, kaya hkrum ai lam ni nga ai. N chye ai majaw, anhte a lu la na lam ahkaw ahkang ni anhte n lu la ai, law law anhte hkrum sha chye nga hku re ai. Dai majaw, chye ai ngu lam dai ni, langai hkrai asak hkrung lam hta grai ahkyak ai lam rai nga ai. Malu masha hpe grai chye wa shadu yang, grau na sha mu ai. Ya madum sumpyi hpe rai timung, chye wa dum yang, grau na madat pyaw ai. Dai ni anhte chye ai ngu gaw, asak hkrung lam hta grai na ahkyak ai zawn, kamsham ai kashu kasha ni anhte langai hkrai asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang hpe chye ai ngu lam grai na ahkyak ai lam rai nga ai. Karai Kasang hpe chye ai ngu ai lam hta, nang ngai anhte Karai Kasang hpe chye ai ngu gaw, ndai ntsa lam, anhte chye ai madang gaw ntsa lam she rai yang rai nga re ai, mahkra chye ai Karai Kasang a lam hpe atsawm atsawm, ngai yawng chye masai ngu ai, galai n nga ai. Karai Kasang a lam hpe chye na matu ngu mung ga, Karai Kasang shi hkawn hkrang shangun ai, shi hpaw hpyen da yang she anhte mai chye lu ai nga. Tsun yu ga, dai ni anhte Karai Kasang a lam hpe chye gaw, ntsa lam ram sha rai na, Chyum laika gaw Karai Kasang tsun da lam anhte chye na, mahkra atisik yawng chye masai nga hpe n nga. Rai timung, anhte hpe hpan da ai Karai Kasang gaw, anhte a lam hpe htum hkra mahkra chye ya nga Karai Kasang rai nga ai re ai. Dai majaw dai ni, Karai Kasang a mungga hpe anhte rau sha jawm myit mang na matu ngai hkyen da shaloi, 139 lang na Shakawn Kungdawn i, ndai kaw na 24 hkra re, ndai kaw na lam hpe e mahta la let, mungga ga baw hpe gaw anhte hpe, anhte a lam hpe chye ya nga ai Karai Kasang ngu na, Karai ngu na ga baw jaw da ai, ndai ga baw npu gaw hpring mi jawm woi myit mang n-gun atsam jaw mi hku re ai. Ndai mungga hpe hkyen wa re shaloi gaw, Karai Kasang anhte hpe chye ai lam nga ai zawn, nkau, Chyum laika kaw bai hti wa yu shaloi, anhte hpe n chye ai ngu ai tsun ai aten la nga ai, anhte hpe n chye ai ngu na nga na tsun da ai mungga hpe mung mu da lu ai. Dai hte maren, shinggyim masha ni hku na Karai Kasang hpe chye ai, gade ram madang chye ai, nkau gaw chye ai zawn, n chye ai zawn zawn nga ai. Chye na n chye zawn zawn, kamsham ai zawn zawn, n kamsham ai zawn zawn, n yu de hku rai nga. Dai shaloi ndai ga baw hku hkyen wa shaloi, grai law wa e. Chyum laika sharin hpawng law wa na zawn zawn sha rai wa shaloi, ndai dai ni gaw, anhte anhte hpe chye ai ngu ai, dai ga baw topic i, ndai ga baw kasha n rai sha la nna, dai majaw grai law i, ndai n rai sha la nna re, dai majaw gaw, Karai Kasang anhte hpe chye ai, n chye ai bai ngu ai, anhte mung chye ai, n chye ai zawn zawn ai, dai chye n chye, chye n chye nga gaw i, dai bri taw na, dai ni na mungga madat na hpa tsun ai hkam sha i, chye ai zawn nga, n chye ai zawn zawn nga, dai bri mat na sa nga majaw, ga baw langai hpe sha ngai i, anhte a lam hpe chye ya nga ai Karai ngu ai ga baw npu gaw sha, hkring myit jawm myit mang let, wenyi n-gun atsam hoi la mi hku re ai. Ndai Shakawn Kungdawn 139 hpe ngai hti wa ai shaloi myit hta hkam hkam sha i ngu shaloi, Karai Kasang gaw ye mahkra hpe chye ai, mahkra hpe hpan tawn hpan da ngu ga, ngai ngu ai shinggyim masha hpe mung shi hpan da nna, nye a lam hpe galoi mung chye ya nga ai, ngai hpe galoi mung mu ya nga ai, ngu ai hpe, hti ai shaloi myit hta rai nna, myit pyaw zawn nga hkam sha ai. Kalang nang tinang hkrai re zawn zawn nga hkam sha ai hkying dan hta, ndai chyum laika hpe hti ai shaloi, o, Karai Kasang, ngai hte rau rai nga ai, ngu hpe bai shadum nna e, dai myit kaji nga ai zawn zawn, dai zawn hkam sha ai hkying dan hta, ndai chyum laika hpe hti ai shaloi, Karai Kasang kaw na n-gun jaw ai zawn na hkam sha ai. Ya dai ni gaw, mahkra gaw n tsun ai, nta du yang dai Shakawn Kungdawn 139 hpe anhte bai wa hti yu ga ni, hti yu shaloi, kaja na tinang a asak hkrung lam hta, ngai hpe Karai Kasang gara hku yu nga, gara hku hpan da ai, ngai hpe gade lam tsawra nga ai, ngai hpe gara hku lam woi nga ai ngu hpe, anhte wenyi n-gun atsam lu la na re ai, ngu. Ndai Shakawn Kungdawn 139 hpe anhte daw mali hku na mung lu ai, langai kaw na kru gaw, Karai Kasang gaw mahkra hpe chye ya nga ai, ngu ai lam re ai. Bai na 7 kaw na 16 gaw, dai hti wa yu shi, lam i main gaw, hpa hpe tsun yu i ngu shaloi, Karai Kasang a myi npu hta yawng nga ai, bai na shi a myi npu hta anhte gaw, shi a up hkang ai npu gaw rai, shi a myi npu na lawt ai kadai ma n nga ai, ngu lam hpe ndai gaw mu mada lu ai. Bai na 13 kaw na 18 gaw, Karai Kasang anhte hpe hpan da ai lata ngu gaw mauhpa re lam hpe ndai gaw mu mada lu na re ai. Bai na 19 kaw na 24 i htum wa, htum du hkra gaw, anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang ra sharawng ai hku, san seng ai hku na hkawm sa na matu, anhte a asak hkrung lam hpe Karai Kasang gaw lata ap ai, hpyi nem ai, ndai hku na, ntsa lam daw mali garan na mu lu hku re ai. Dai shaloi, ya, dai ni woi myit mang na gaw, ndai shawng daw na, langai kaw na madung gaw, langai kaw na kru gaw re, ndai program gaw ka yang nau galu wa ai majaw, langai kaw na masum hpe ka da hku re ai, ngu. Karai Kasang gaw, dai ni anhte langai hkrai hpe chye ya nga ai, mu ya nga ai, n dum mi rai na, anhte a asak hkrung ai hkying dan hta, Karai Kasang gaw, Karai Kasang ngai hpe gaw yu nga ai kun, ngai hpe gaw mu nga ai kun, ngu na, lang na anhte, dai zawn myit hkrup dan timung gaw, anhte a asak hkrung lam gaw, Karai Kasang yu ai zawn zawn rai na, hkrit ai lam n nga ai sha, myit kau dat ai lam ni, tsun kau dat ai asak hkrung lam ni anhte nga chye hku re ai. Dai ni Karai Kasang anhte hpe galoi mung mu ya nga ai, chye ya nga ai, ngu ai hpe mungga kaw na, nambat langai gaw, Karai Kasang gaw da, mying hte hkrak ai na anhte hpe chye ya nga ai, ngu hpe mu mada lu ai. Ndai Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 10 kaji 3 hta rau nga ka da ai ni, chyinghka sin ai wa mung, dai wa hpe gaw hpaw ya ga ai, sagu ni mung shi a nsen madat ma ai rai nna, shi gaw tinang a sagu ni hpe amying hte shaga nna, shinggan de woi shapraw taw di wu ai, nga. Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, anhte langai hkrai hpe mying hte hkrak ai na chye ya nga ai, ngu hpe mungga kaw na tsun da nga ai. Ndai gaw e, Chyum laika tsun dan na, naw bai ka dan na program grai law ai majaw, program gaw n shan mat na tsang majaw ngai, mahkra hpe n ka re ai. Langai gaw, Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 33 kaji 17 hta e, shaloi Yehowa gaw, nang nye a man e myi man pa myit dai hte, nang hpe na a mying hte ngai chye de ai majaw, ya nang tsun ai hku ngai hkan galaw na nngai, ngu nna Mawshe hpe tsun wu ai, nga i. Mying hte hkrak ai na Karai Kasang gaw anhte hpe chye ya nga ai, ngu hpe myit dum ai lam rai nga ai. Esaia daw kaba 43 kaji 1 hta, hkungkrit e, ngai nang hpe hkang la mi ai, na a mying hte ngai nang hpe shaga nna, nang nye a rai nga ndai, nga na dai gaw, mungga gaw e tsun da nga ai. Dai majaw, Chyum laika gaw e, Karai Kasang gaw anhte a lam hpe chye ya lam grai law hkra nga ai. Rai timung, ya ngai ndai gaw hkyen da gaw, mahkra hkrum sut ai gaw, n rai na re ai. Nambat langai gaw, Karai Kasang anhte hpe mying hte hkrak ai na chye ya nga ai, ngu hpe myit dum nga lam rai nga ai. Bai na lahkawng gaw, anhte a nsen hpe chye ya nga ai ta? Ndai wa pawt na shaga taw ai i, yawn madai nsen hte shi hpe shaga nga ai i, kabu nga ai i, kadai wa gara hpe nsen shapraw nga ai ngu ai hpe nsen hte hkrak ai na, i, Pyi Daw Lum Naw a nsen kaning nga ai, i, gara hku shaga yang, ndai wa myit hta gara hku hpa rawng taw nga ai ngu gaw na gaw, nsen hpe na ai hte, i, chye ya nga ai, anhte a nsen hpe chye ya nga ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 2 kaji 24 i, ndai program wa ga da ai. Shanhte a madai sharung ai nsen hpe Karai Kasang na ya wu ai rai nna, Abraham, Isak, Yaku hte tawn da ai ga shaka hpe dum wu ai nga. Karai Kasang gaw dai ni shi a man e anhte sit jang, shi hpe anhte shaga ai nsen ni, akyu hpyi ai nsen ni rai nga ma lu gaw, dai shaloi anhte gara hku yawn nga ai kun, kabu nga ai kun, chyeju shakawn nga ai kun, anhte a nsen hpe na na chye ya nga ai Karai Kasang re ai ngu hpe mu da lu nga ai. Shakawn Kungdawn 34 kaji 6 hta, ndai matsan mayan wa shaga nga yang, Yehowa madat mara nga nna, ru tsang ai nlang hte hta na shi hpe hkye la wu ai nga, anhte a shaga ai nsen, anhte a nsen hpe Karai Kasang rai mung chye ya nga ai Karai Kasang rai nga ai ngu hpe myit dum ra nga ai. Bai na masum gaw, anhte a kara singgawng, singgawng hpe pyi shi gaw, hti da ya ai, chye ya ai, nga na mu la lawm nga ai. Luka laika daw kaba 17 kaji 7 hta, nanhte a baw na kara singgawng mahkra hpe pyi hti da nu ai, hkum hkrit myit, hku tsa law law hta nanhte grau nna hpu nga lu ai, nga. Dai ni anhte gara hku galaw na, gara hku galaw na, nga na tsang ai hkying dan na, gara hku lusha na, gara hku bu hpun na, nga na tsang ai hkying dan na, Madu Yesu Hkristu tsun ai rai nga ai. Anhte a baw kaw du ai kara singgawng hpe pyi shi hti da ya, chye ya ai Karai Kasang rai nga ai, ngu myit dum ra ai. Ngai na kara, ga shadawn e, Pyi Daw Lum Naw na kara moi nem mung gaw, Myitkyina nga ai hkying dan hta gade du ai, ya Japan gaw myang kara ngai raw ai ye. Majaw she raw, raw, hpa na majaw raw, mi ren je. Dai raw mat ai, ding ya gade bai du taw sai, update ye ram di hkra Karai Kasang chye ya. Tsun yu gaw, anhte a lam kachyi e kaw na hkawt e, Karai Kasang gaw chye nna e, anhte hpe mu ya nga ai, ngu ai hpe myit dum na lam rai nga ai. Bai na, nambat mali hta gaw, anhte a myit masin kraw lawang hta myit manit hpe shi chye ya nga ai. Yeremia laika daw kaba 17 kaji 10 hta, langai hte langai hpe tinang a arawn ai hte maren, tinang hkam ang ai shabrai garan jaw na matu, ngai Yehowa gaw myit masin hpe sawk yu nna, nhkyun ni hpe manaw yu nngai, nga. Bai na, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaji 5 hta gaw, anhte a n kaja ai myit wa ai hpe mung shi chye ya ai. Kaja ai myit ai hpe chye ai zawn, n kaja ai hpe myit wa ai lam hpe mung, Karai Kasang gaw mu ya chye ya nga ai, ngu hpe mungga gaw tsun da nga ai re ai. Dai majaw, dai ni, Karai Kasang a lam, Karai Kasang a man e, hpa makoi magap da na lam, hpa n nga ai ngu hpe dai ni anhte yawng chye ai. Rai timung, gara nanhte asak hkrung lam hta, myit dat ai lam ni, tsun dat ai lam ni, Karai Kasang tinang hpe yu taw ai ngu hpe malap kaw zawn zawn rai nna, tsun shaga hkrup ai, asak hkrung hkrup ai lam ni nga chye hku re ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw, anhte a myit masin kraw lawang hta, myit hkyen hkyen re kaw na hkra chye i, myit hte ndai Shakawn Kungdawn 139 kaji 1 kaw na 3 gaw hti wa shaloi, tsan tsan kaw na pyi da, chye taw ai da, anhte a myit masin a gara hku myit hkyen ai ngu ai kaw na pyi Karai Kasang gaw chye ya taw Karai Kasang re ai, ngu hpe mungga hta tsun da nga hku re ai. Bai na, manga hta gaw, anhte a ra ai lam, ra ai lam hpe chye ya nga ai Karai Kasang re ai, nga na tsun da nga ai. Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 6 kaji 31 hte 32 hta ndai gaw ka da ai. Dai re ai majaw, nanhte gaw myit ru myit tsang let, anhte hpa sha na, hpa lu na, hpa bu hpun na i nga nna, hkum tsun nga myit. Kaning rai nme law, tara maigan ni dai nlang hte hpe tam nga ma ai. Dai yawng mayawng hte hpe nanhte ra nga myit dai gaw, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw chye nga ai, nga. Anhte gara hku bu hpun na, gara hku lusha na ngu ai, ngai hpe kamsham ai kashu kasha ni nanhte sha n re ai da. O, n kamsham ai ni mung dai a matu myit e shaput nga ai i, dai hpe gara hku, i, hpa mi lam du gara hku, i, ma a shawng lam du, dinghku a shawng lam du, ja gumhpraw gara hku tam ram na i, gara hku lusha na, gara hku bu hpun na, gara hku nga na ngu ai hpe shanhte mung myit tsang nga ma ai da. Dai majaw e, nanhte dai zawn myit tsang taw gaw, nau dai myit tsang taw yang, n kamsham ai ni maren sha rai mat ai. Dai majaw, ngai hpe kamsham ai kashu kasha ni, nanhte dai ra taw ai, myit taw ai, i, ra ai lam, ra ai lam mahkra hpe ngai chye ya nga ai, nga na, Madu Yesu Hkristu ndai gaw tsun da hpe mu da lu ai. Dai majaw, dai ni, anhte hta ra nga ai lam ni, anhte ra ai lam ni, Karai Kasang chye ya ai, shaman ya ai, i. Dai hpe kam shut na lam n nga ai, i. Kalang la anhte asak hkrung lam hta i, Karai Kasang gaw mahkra hpe chye ya ai, mu ya ai nga na, hpa na ndai zawn hpa jam jau taw, ni hpa na ndai gaw asin n pyi taw nga, ngai hpa na ndai zawn nga n pyaw taw nga, dai gaw Karai Kasang shabyin ya ai i, ngu na zawn zawn de, ga san san na zawn de, hkying ten gaw nga ai. Rai timung, mahkra Karai Kasang a lata kaw re ai. Karai Kasang hpe ap nawng da shaloi, shi aten du wa shaloi, Karai Kasang a mungga mung ni galaw nga ai. Anhte hpyi lam hta mung, Karai Kasang e wora jaw rit, nye jaw rit, hpyi lam galaw nga ai. Rai timung, Myen ga gaw manu ai i, tawng da hte tawng da ni re nga i, anhte hpyi lam ni gaw grai law hkra grai nga na re ai, rai timung, anhte a matu manu di ai, hkrak di ai, kaja di ai hpe, Karai Kasang gaw aten daw daw du ai shaloi hkrak rai na, galoi mung shaman ya nga ai, chyeju jaw ya nga ai rai nga ai. Bai na, nambat 6 hta gaw, anhte a myi prwi hpe chye ya ai da. Ndai gaw ga da ai, Shakawn Kungdawn 56 kaji 8 hta, ngai kahkrang hkawm ai hpe nang tsin da nna, nye a myi prwi ni na a n-jum hta mahkawng da u, dai hte na a laika hta rawng nga ai n rai ni, nga tsun pyi gaw, ndai gaw Shakawn Kungdawn sara wa sai, Dawi e, shi grai na yak hkak jam jau hkawm ai hkying dan na, shi hkrat ai myi prwi hpe Karai Kasang gaw mahkawng da ya, chye ya ai ngu hpe mu da lu ai. Dai ni anhte n ngai hkrai asak hkrung lam hta, nang hpa baw majaw hkrap taw ai, nang hpa baw majaw yawn taw ai, kadai n mu n chye gaw hkrap nna hkrat kau ai myi prwi hpe du hkra, Karai Kasang gaw mu ya, chye ya, masin da ya nga ai ngu hpe mu da lu ai. Dai Shingran laika daw kaba 21 kaji 4 hta gaw, anhte a myi hta na pru mapru myi prwi hpe Karai Kasang gaw katsut kau ya na re ai, nga na ma tsun da ai. Dai majaw Karai Kasang dai ni anhte n ngai hkrai hpe chye ya lam hta, anhte a hkrat ai myi prwi, nang gara hku myit nga, gara hku hkam sha nga, hpa baw ni hkrat sum kau nga ai ngu hpe, dai a majaw nang gara hku yawn nga ngu myi prwi hpe du hkra, Karai Kasang gaw chye ya nga ai ngu hpe mu da nga ai. Bai na, 7 hta gaw, anhte a mayat hkam sha ai lam hpe Karai Kasang chye ya ai da. Pru Mat Wa laika daw kaba 3 kaji 7 hta e, bai Yehowa gaw, Egutu mung e, nye a amyu hkrum ai ru tsang lam hpe ngai atsin ayang mu se ai rai nna, shanhte a hpareng ni a majaw hkrap sharung ai nsen hpe ngai na ya mase ai, shanhte hkrum ai nni nkri hpe ngai chye nga nngai, nga. Ndai gaw hti wa shaloi Karai Kasang gaw da, mu ai, na ai, chye ai ngu ai ndai hpe mu da lu ai. Egutu mung hta e, Israela amyu masha ni, mayam yam nna ru tsang taw nga ai, grai na hkam sha taw nga ai lam hpe Karai Kasang mu ai da. Bai na, shanhte a hkrap ai nsen hpe Karai Kasang na ai da. Shanhte hkrum ai nni nkri hpe Karai Kasang chye ya nga ai, nga na, dai gaw tsun na hpe mu da lu ai. Dai ni nang ngai anhte langai hkrai ya, yak ai, jam jau ai lam ni, dai ni anhte amyu sha ni a yak hkak ai, jam jau ai, n pyaw lam ni, Karai Kasang malap kau sai kun, n mu sai kun, n chye ya sai kun, ngu na kam shut na lam n nga ai, Karai Kasang mu ya ai, chye ya ai, na ya ai, ngu hpe mungga gaw tsun da nga ai. Israela amyu masha ni ndai, shanhte Egutu kaw e, mayam yam ai shaning 400 jan, 430 jan, mayam yam ai shaloi, gaw, daram ram nga hkra e, shi lata da ai amyu she e wa, daram nga hkra wa, mayam yam sha, daram ram jam jau shangun ai wa, hpa na wa kun i, ngu na san na zawn gaw nga ai i. Ngai ma gaw n chye ai nga i, Karai Kasang shi lata kaw sha re ai i. Rai timung, ndai ni hpe jam jau hkrum nga ai ndai amyu sha ni shi lata da sai nga timung, shi sharin shaga lam, la ra ai lam ni law law she n nga na i. Dai majaw, ndai amyu sha ni ndai 400 jan mayam yam nna, jam jau ai, hkrap ai nsen ni hpe shi na ya, mu ya chye ai majaw, aten ladaw du wa ai shaloi gaw, ndai hpe hkye shalawt na amu magam bungli hpe Karai Kasang hkyen lajang ya nga ai, ngu hpe dai ni anhte mungga kaw na sharin la lu na ai re ai. Bai na Shakawn Kungdawn 31 kaji 7 hta gaw, anhte a nni nkri hpe mu ya nna, myit masin a ru tsang ai hpe chye ya nga ai, nga na tsun da nga ai. Karai Kasang gaw dai ni anhte langai hkrai hpe shi hpan da ai Karai Kasang re ai majaw, anhte hta hpa baw ra nga ai, gara hku byin nga ai, hpa baw byin mayu nga ai, ngu kaw na hkawt i, mahkra hpe n chye ya na lam n nga ai, galoi mung anhte hpe mu ya nga ai, chye ya nga ai, Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe, myit dum na lam rai nga ai. Bai na, 8 hta e, anhte a shawng lam, hpang lam mahkra hpe e, Karai Kasang gaw mu ya chye ya nga ai. Shakawn, Esaia 46 kaji 10 hta, ngai gaw npawt kaw na jahtum du hkra mung, moi chyaloi nhkoi kaw na garai n byin ai amu hpe mung shapraw dan nngai. Nye a hpaji daw ai lam grin nga na ra ai, ngai gara mara hpe shatup na nngai, nga. Anhte hti a shawng lam htang lam, lai wa sai ten hta hpa baw byin ai, ya hpa baw byin nga na, hpa baw byin taw ai. Matut na shawng lam hta hpa baw bai byin na, ngu ai hpe Karai Kasang mahkra mu ya chye ya ai. Shinggyim masha ni hku na chyawm me, ya anhte langai hkrai sak hkrung lam kaw chyawm me gaw, ye, ga nai Myen hku, English hku nga ndai past nga na, hku na she ya ndai future, ndai present ni hku na she future ngu ndai masum hpe anhte gaw, langai hpang langai hku na anhte asak hkrung ai. Rai timung, Karai Kasang na myi shawng kaw gaw ye, Myen hku ma dabyai ni ye, lai wa sai ten ma, ya ma, shawng ma, mahkra shi myi kaw, myi npu kaw re ai ni. Anhte lai wa sai ten hta gara hku hpa ni n dum n dam na lai ngut masai. Ya ndai asak hkrung nga ahkying ten hta, gara hku ngu hpe n dum n shwe chyum jai gaw, du na ten ngu hpe mung chyip chyap e gara hku re hku na myit n chye na, dai zawn asak hkrung ai ni rai nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw nang ngai anhte langai hkrai asak hkrung lam hpe ye, aw, nnan, hpang kaw na ya ka-ang ya bai du wa na ahkying ten du hkra, mahkra lam hpe shi gaw mu ya chye ya nga ai, ngu hpe myit dum na lam rai nga ai. Karai Kasang gaw dai ni nang ngai anhte langai hkrai hpe hpan tawn na hta majoi ni ye, Myen hku nga amat tame ye, dai zawn na hpan da lam n nga ai. Langai hkrai hpe manu shadan na shi tsawra ai jahpu sharen da ai hkrum ai ni anhte rai nga ga ai re. Rai timung, Karai Kasang anhte hpe daram manu shadan na tsawra ai, yu nga ai, mu nga ai ngu hpe, anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang hpe chye chyap ai lam hta, Karai Kasang hpe hkau chyap ai lam hta, gawng kya chye ni rai nga ga ai. Gara hku mi rai rai, Karai Kasang gaw shi hpan da shinggyim masha anhte langai hpe shi manu shadan na tsawra nga ai. Shani shagu na asak hkrung lam e, Karai Kasang anhte hpe chye ngu na, anhte a ntsa sa shapraw ai, ntsa sa bang ai mahkra du hkra mung Karai Kasang shi chye ya nga ai, ngu hpe myit dum na lam rai nga ai. Dai ni, tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang anhte hpe galoi mung mu chye ya nga ai, ngu hpe myit dum na asak hkrung ai shaloi, kalang lang gaw anhte Karai Kasang mu ya nga, chye ya nga ngu hpe, n dum shamyet ai myit, asak hkrung ai ahkying ten hta, gara hku byin wa chye i ngu shaloi, myit la ni myit kau dat ai shaloi, n galaw na hpe sa galaw kau hkrup dat ai shaloi, ndai gaw Karai Kasang ngai hpe yu nga ai, ngai a lam hpe chye ya nga ai ngu hpe malap kau ai asak hkrung lam re ai. Karai Kasang ngai hpe galoi mung mu taw nga ai, chye taw nga ai, ngu ai hpe myit dum ai shaloi gaw, anhte a asak hkrung lam shai ai. Tsun shaga lam kaw na shai ai, myit mang ai lam kaw na shai ai, dai shai ai shaloi, anhte a asak hkrung lam mung shai ai. Karai Kasang a myit hpe manaw yu na myit shawng matsun wa sai. Anhte a myit kaw gara hku myit wa hkyam ai, gara hku tsun wa hkyam ai, mahkra myit kaw hpa myit taw ngu hpe mahkra shi chye ya re ai majaw, ndai hpe myit dat ai shaloi, n kaja ni n myit gwi mat ai ye. N san n seng ai lam, n re n grai ni n myit gwi mat wa. Hpa majaw, Karai Kasang mu ya chye ya nga ngu shaloi gaw, myit wa hkyam ai timung, lawang shapraw kau ai. Dai bum ngu dai lawang jang lawang shapraw kau ai. Karai Kasang mu taw nga, chye ya taw nga. Dai na Karai Kasang a ya jahpa, ya hkrum na, matsat jahpat rai nga ai ngu hpe myit dum dat ai shaloi, Karai Kasang ngai hpe galoi mung yu nga ngu shaloi, anhte a asak hkrung lam ni, anhte a myit mang lam, tsun shaga arawn ai mahkra gaw shai wa lam hpe mungga lu na re ai. Rai na, Karai Kasang anhte hpe mu ya chye ya nga ngu majaw, mai kaja dik ai lam hku na lata let hkawm sa myit mang chye zawn, kalang lang gaw, ya shawng ai tsun ai hte maren, Karai Kasang mu ya chye ya nga ai, nga na hpa nan re zawn, ya hkap nga ai kun? Ngai hpa nan re zawn hkam sha ra, ngai hpe n mu sam sai, ngai hpe n chye sam sai, ngu na myit ai hkying ten mung nga na re ai. Yawsep a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, shi yup nga mu da, shi hpe Karai Kasang shingran jaw da gaw, uhpu ni du hkra ai shi hpe, baw gum dagup nna, bau jaw hkra rai na, manu na, grai tsaw hkra shi yup nga mu da. Rai timung, shi na yup nga wa hkra, shi uhpu ni na shi hpe bai dut sa na, Egutu mung a mayam bai sa yam ra ai hkying ten hta, shi a shingran, shi hpe Karai Kasang chye shangun da ai shingran gaw amyu mi, ya pa tut byin taw nga gaw, daram jam jau n pyaw ai lam shi hkrum sha ai. Rai timung, Karai Kasang hpe kamsham ai lam, Karai Kasang hpe manoi manat ai lam hta, shi chyi bat n yawng ai. Karai Kasang hpe galoi mung kamsham manoi manat ai, Karai Kasang ra sharawng hku na sha shi asak hkrung hkawm sa ai shaloi, ten du ten hta shi hpe Karai Kasang gaw bai shagrau shatsaw la nga ai, ngu hpe mungga nga ai. Dai majaw, dai ni, anhte langai hkrai hpe Karai Kasang gaw galoi malap kau ai, shi hpan da sai shinggyim masha langai hkrai hpe, mungkan shinggyim masha daram law gaw, ngai zawn zawn yaw hpa mi n re gaw, Karai Kasang pyi n mu na le, n chye na le, dai n nga ai. Anhte mahkra hpe Karai Kasang mu ya ai, chye ya ai. Anhte a mahkra lam hpe nnan kaw na jahtum du hkra, shi mu ya chye ya Karai Kasang re ai ngu hpe kam shut na lam n nga ai. Kaning re hkying ten hta rai timung, kaning ni rai timung, Karai Kasang anhte hpe galoi mung bausin let mu ya chye ya nga ai ngu hpe, galoi mung myit dum nna, dai ni anhte asak hkrung lam hpe Karai Kasang ra sharawng hku hkawk sa nga ga, ngu nna, Karai Kasang a mungga hpe ndai lam wenyi bang let, wenyi matsam woi la hku rai sai, chyeju kaba sai, nang hpe Karai Kasang hpe shangai.